Frequency a lam, frequency hta e masat da ai nga ai. 20 hertz kaw na 20 kilohertz du hkra gaw, anhte masha na hte na lu ai rai nga ai. Frequency a lam hpe anhte ni atsawm chye mayu jang gaw, anhte YouTube kaw e frequency ngu kayat nna tam dat lu.